Já, þá bara hefst lesturinn. Hér ætlum við sem sagt að fjalla eins og ég sagði, rekstur kúabúa 2019 til 2021. Afkomuvöktun og greining á rekstri 154 kúabúa sem að tóku þátt í verkefninu hjá okkur á síðasta ári. Forsaga og markmið verkefnisins þannig að það hófst árið 2020 og þá voru 90 kúabú sem að tóku þátt. Árið 2021 skiluðu 123 bú inngögnum vegna rekstra 2017 til 2020 og síðasta ári voru það 154 bú sem að skiluðu gögnum til uppgjörs sem voru þá vegna rekstra 2019 til 2021. Markmið með verkefninu að kúabændur fái heildstæða greiningu á sínum rekstri ásamt því að það verði til rekstrar grundvöllur til afkomu vöktunar. Og þetta verkefni fjármagnað í gegnum þróunarsjóð nautgriparæktar og með þátttökugjöldum þeirra sem taka þátt. Gögnin sem við notum mest eru sem sagt bókhaldsgögn frá ykkur bændum, ársreikningum og svo í einstaka tilvikum framtalsgögnum ef það ekki til ársreikningar. Framleiðslutölum og það eru það bæði magntölur varðandi mjólk og kjöt og gæðaflokkur mjólkur og kjöts. Við notum þar upplýsingar á hyppu, varðandi fjölda gripa og frjósemistölur og ýmislegt fleira, svo sem þunga gjaldneyta. Og svo tökum við upplýsingar úr jörð.is til að skoða ræktun og uppskeru í samhengi við reksturinn. Og þetta verkefni unnið af okkur starfsmönnum RML, eins og ég sagði án með stuðningi úr þróunarsjóði og þátttökugjöldum. Og við sem erum í þessu verkefni erum Kristján Óttar Eymundsson sem verkefnisstjóri, Eyjólfur Yngvi Bjarnason, Guðfinna Harpa Árnadóttir, María Svanþrúður Jónsdóttir, Runólfur Sigurðsson og ég sem tala Sigríður Ólafsdóttir. Og í þessari nýjustu skýrslu okkar þá lauk fyrir hana gagnaöflun í desember 2022 og það fengu allir þátttakendur skýrslu sitt bú í desember 2022 eða janúar 2003. Og það ítarleg skýrsla sem send til bænda á PDF-formi í tölvupósti og þar fær hvert bú yfirlit yfir sína styrkleika og sína veikleika í samanborið við önnur bú sem eru í verkefninu. Og samanburðurinn í skýrslunni, svo það sem tekið fram, hann meðast við beint meðaltal, en í skýrslunni sem að bændur fengu þar með við veginn meðaltal. Nú, hlutfall þátttökubúa, núna það var 31% kúabúa með við fjöldabúa í lok árs 2021, en þáttaka út frá mjólkurmagni var 38% af heildarframleiðslu og þetta þess vegna svona heldur stærri bú sem að taka þátt í verkefninu heldur en meðaltalið segir til. Og verkefni gefur þar með, viljum við meina, nokkuð góða mynd af rekstri kúabúa landsins. En þessi þáttöku bú, þau voru með 9 fleiri áskýr en meðalbúið á viðkomandi ári. Í síðustu skýrslu fyrir þá sem hafa verið lengur en eitt ár, þá var framsetningu skýrslunar breytt svolítið frá fyrra ári. Þar voru við fyrst og fremst að samræma útlit og niðurstöður við önnur verkefni sem við erum með, svo sem í sauðfjönum. Og þarna er núna sýnd 3 ára þróun fyrir hvern greiningarlið, það kemur nýtt inn. Og niðurstöður eru yfirleitt settar fram í tölugildum og það þá ýmist á innvegin lítir eða á hverja árskú, en í einstökum liðum getum við verið með heildartölur. Þetta þannig sett fram að ef að þið eru með grænan lit í ykkar tölum, þá eru viðkomandi búrekstraþáttur í efstu 25% í samanburði við önnur bú. Ef að liturinn er gulur, er þið á milli 50 og 75% í samanburði við önnur bú. Ef þið eruð appelsínu gul, þá er það milli 25% og 50% og ef liturinn er rauður, þá er þið undir 25% í samanburði við önnur bú. Og þessi litakóðun sérstaklega fyrir hvern stakan lið, þannig að þið sjáum nákvæmlega hvernig þið standið til dæmis fyrir áburði eða fyrir kjarnfóður, það þarf ekki þeim til að vera sami liturinn í öllum reitum.
Og hér kemur smá dæmi framsetningu niðurstöðuna. Þarna yfirlit yfir tekjur. Þetta eru 3 ár sem eru sýnd og í afurðastöðum mjólkur þá þetta bú þarna appelsínugult sem þýðir að það á milli 25% og 50% sem sagt undir meðaltali árin 2019 og 2020 en fer svo upp í efsta flokk árið 2021 og þarna orðið fagurgrænt. Og svo þarna lengst hægra megin þá sýnir við í prósentum talið breytingun á milli þessara 3 ára og hún þá upp 21%. Og hérna aftur dæmi framsetningu niðurstaða, þarna kemur breytileikkostnaðurinn og það sama litaröðun. Þarna þetta bú með aðkett fóður undir meðaltali, meðalkostnaði á litra 2019 og 2020. En komið yfir meðaltal á lítra 2021 og þarna breytingin 53% á milli ára. Hérna sjáum við meðalgildi eftir árum og þetta niðurstöðu sem sett. Nú förum við yfir niðurstöðu sem í skýrslunni sem búið að birta inn á heimasíðu RML. Og þarna sjáum við talan lengst vinstra megin sem stendur efst 154. Það bara fjöldi búa sem undir hverjum lið. Og fjöldi árskúa var þarna 57,1 kýr 2019, komin upp í 59 2021. Innlögð mjólka árskú, hún stendur nokkuð í stað á milli ára, það bara 0% breyting þarna á 3 árum. Mjólkurkvóti eykst. Og fallþungi gjaldneyta, hann eykst þarna sömu leiðis, það mjög áhugavert að sjá það hvað hann að fara fallega upp á milli ára. En meðal aldur gjaldneyta við slátrun, hann stendur svona nokkuð í stað. Hér sjáum við meðal tekjur eftir árum. Afurðastöðaverðið þarna að fara upp úr 86,7 krónum 2019 og yfir í 98,1 2021. Opinbera greiðslur hækka aðeins, það nú bara vísitölu tenging þar. Afurðastöðaverð nautgripakjöts. Hún stendur nokkurn veginn í stað. Afurðastöðu verð kýrkjölds lækkar töluvert og aðra tekjur á nautgripum svo sem selta fæti lækkar töluvert líka. Og þarna má sem sagt sjá gul tala 9% þetta neðst í hægra horninu að afurðatekjur samtals þær eru að hækka 9% á þessum 3 árum. Hér má svo sjá breytilega kostnaðin og það kemur nú ekkert mikið óvart að sjá að aðkeypt fóður og áburður, sáðvörur og rekstur búvíla, þessi stærstu liðir eru að hækka töluvert á milli ára. Sjáum þarna prósentutöluna 15% í kjötfóðri og aðkeyptu fóðri, 15% í áburði, 15% í rekstri búvíla. Og þarna sjáum við að breytilegu kostnaður alls á lítir, hann að hækka 14% á hvern framleitan lítra frá 66,5 krónum og upp í 76 krónur. Hér sjáum við svo reksturinn í heild og þarna sem sagt krónutölu fyrst, afurðatekjur og heildatekjur. Og sjáum þarna framleiða stig afurðatekna. Það að lækka á þessum 3 árum með 4% og það framleiða stigar sem sagt hlutfall af breytunum kostnaði deilt í tekjur og það að lækka þarna úr 54% og niður í 51,9% og það stýrist af hækkuðum breytilegum kostnaði. EBITDA sem hlutfall af veltu, hún stendur þarna nokkurn veginn í stað og það kemur til að stórum hluta af því að tekjur af einhverju öðru heldur en afurðum að aukast þarna milli ára og vega þá upp á móti hækkun breytileikskostnaðar sem verður til þess að EBITDA hlutfall af veltu stendur í stað á milli ára. Þetta ekki nema 1% sem breytist þarna frá 2019 til 2021. Og laun og launatangjöld hækka þarna 9%. Og hér má sjá efnahaginn. Hér eru afskriftir krónur og lítra á milli ára, þær eru að hækka þarna 10%. Fjármagnsliðirnir, þeir hækka þarna 4% á milli þessara 3 ára og skuldahlutfallið það
stendur svona nokkuð inn í staðalækkar aðeins. Vaxtagjöld sem prósent á heildartekjum, þau lækka þarna en það af því að skuldahlutfallið að lækka þarna aðeins. En eins og við veitum öll að þá eru vextir að fara hækkandi þannig að við munum gera ráð fyrir að vaxtagjöld muni hækka árið 2022. Hér má svo sjá tekjur og gjöld þar sem búið að raða búunum í flokka eftir framlegð. Sem sagt appísunugulu reitirnir eru meðaltal verkandisins. Svo eru vinstra megin við appísunugulu reitin 10% lægstu og hægra megin 10% efstu. Og þarna má sjá að það til dæmis töluverður munur á innlari mjólk á arsku þarna á milli lægstu og efstu búa. Og afurðastöðuverð það hérna það svolítið svona misjánt á milli dálka en það fer að töluverður leiti á þessum árum eftir í hvað fólk var að framleiða mikla umfram mjólk og opinberu greiðslunar. Og það svo sem ekkert mikið meira að segja akkurat þessa glæru. Svo kemur hérna aðkeypt fóður og það mjög áberandi á milli af öll þessi þrjú ár. Hvaða gríðarlega mikill munur á milli lægstu búa og efstu búa. Eins og sést þarna, já, í þessum liðum í breytilega kostnaðinum, ef við skoðum bara árið 2021. Það 36 krónur á lítra í aðkeyptu fóðri á lægstu búunum en ekki nema 23,3 krónur til samanburðar á efstu búunum. Áburður mun lægri hjá efstu búunum og bara í raun og veru allir þessir liðir breytilegs kostnaðar. Og það sést mjög vel á því ef við horfum á öll þessi ár og kannski sérstaklega við miðum við með að horfum mest á 2021. Að breytilegu kostnaður á hvern framleiddan lítra hjá lægstu 10% er 104,2 krónur en á efstu búunum eru 58,1. En þarna má nú kannski líka geta þess að það getur verið meira nautaeldi á lægstu búunum heldur en efstu búunum sem getur skekkt þetta einhver leiti. Framlega stigið þar alveg mjög misjæmt á milli flokka. Það þarna árið 2021 38,3% í lægstu 10% en 64,6% í efstu. EBITDA hlutfallið það aðeins minni munur á því. En þar sem sagt komin fastekostnaðurinn og þá það 23,7% af tekjum. Í lægstu 10% og 35,9% í hæstu. Hér má svo sjá glæru sem okkur finnst nokkuð áhugaverð og það samband framleiðarstigs og bústærðar. Og þið sjáu þarna tölu hægra megin sem heitir R saman sem mínus 0,014. Þetta eitthvað svona tölfræði dótari sem segir okkur raunnið það að meða við gögnum sem eru inn í búinu. Þá ekki stærðar hagkvæmni þegar litið til áhrifa breytilegs kostnaðar eingöngu á bústærð en það öðruvísi þegar heildarkostnaður kominn með í pakkan. Hér svo samband launa og skuldahlutfalls og hér svona bein lína sem fer niður til hægri. Og hún þýðir það að eftir því sem að skuldahlutfallið hærra, þeim mun minna svigrúm hjá búum til að greiða til laun. Það til að byrja ykkur að athuga hljóðnemann hjá okkur og slökkva þeim. Hér má svo sjá afurðasemi og framleiðslukostnað á árið 2021. Þarna sem sagt raða niður eftir afurðum á hverja kú. Lengst vinstra megin kýr sem undir 5500 lítrum og lengst hægra megin kýr sem yfir 7000 lítrum. Og hérna sést sem sagt að það horft engungu á afurða tekjurnar. Þá afurða hæstu búin efst sem skýrist af framleiðslu á umframjólk á þessu ári akkurat. En svo ef það horft til breytileikskostnaðar alls og framleiðslukostnaðar án afskrifta og fjármagnsliða
þá sýnir þessi glæra mjög skýrt og greinilega að það mikil hagræðing fólkin í því að hver kýr mjólki meira. Þar með verður breytilegu kostnaður lægri á hvern lítra með þeim aðgerðum. Og sömuleiðis fasti kostnaður fer niður líka því að hann deilist eðlilega á fleiri lítra. Hér eru svo skuldir og fjármagnskostnaður. Og hér sést að skuldirnar eru töluvert hærri hjá 10 efstu prósentunum heldur en 10 lægstu. Sem skýrist nú af því að þar kannski verið meira í því að byggja ný fjós heldur en þeim sem eru lægri. Skuldahlutfallið þarna hjá efstu 10% 2,23 og fjármagnsliðin 13,8% af heildarveltu. Samanborið við 5,4% hjá 10 lægstu. En það náttúrulega skýrist bara af því að þar eru miklu lægri skuldir. Niðurstöðunar sem við svo lesum út úr þessu verkefni eru að afkoma búgreinarinnar að versna á þessu 3 ára tímabili. Sem við sjáum fyrst og fremst að því að afurðatekjurnar að hækka 9%. En breytilegu kostnaður hækkar 14% og þar með eru tekjurnar að hækka minna heldur kostnaðurinn. Og sömulega sést það á þessum prósentutölum að því að framleiðastig afurðatekna lækkar úr 54% árið 2019 niður í 51,9% árið 2021. En svo sömulega það sem ég nefndi á þannig að EBITDA hlutfallið mjög svipað og það kemur til að því að það verið að sækja auknar tekjur í annað en kýrnar hvort sem það vinna utan bús eða aukið nautaeldi eða hvað sem á hverju búi. Og breytileiki í framleiðslustigi eins og þið sáuð á mjög mikill og það stafar fyrst og fremst af þessu mun í breytilegum kostnaði. Það ekki sjálfur sér svo mikill breytileiki í tekjuhlutanum en hann alveg gríðarlega mikill í breytilega kostnaðanum. Skuldahlutfallið býsna hátt og vaxtagjöld þau eðlilega hækkuðu árið 2022 með hækkuðum stýrivöxtum og aukinni verðbólgu. Og þess vegna bara það fyrirfram vitað að rekstrarniðurstaðan sem kemur út úr verkefninu fyrir árið 2022, hún mun litast af því. Og það sem við sáum út úr öllum þessum búum sem eru með í verkefninu að ef skuldahlutfallið undir tvöfaldri veltubúsins, þá rekstur almennt í jafnvægi. En ef að búin eru komin yfir þessa tvöföldu veltu, þá fer að verða erfiðara að bæði greiða laun og fara í viðhald og ýmislegt annað sem að náttúrulega tengist í bara að það minni afgangur eftir á búreksturinnum. En það eru víða miklir hagræðinga möguleikar í greininni og það sést bara best á því hvað er óbúðslega mikil breytileiki í breytilega kostnaðunum á lítra. Og afurðasemi, hún skiptir mjög miklu máli upp á að reksturinn beri sig betur. Og sömuleiðis að horfa vel á breytilega kostnaðin af því að framleiðin svo óbúðslega breytileg. Og hver króna í lækkuðum breytilegum kostnaði á lítra, hún getur skila miklu inn í reksturinn og bara í til dæmis 400.000 lítra búi, þá getur það bara hlaupið á nokkrum milljónum hvað þessi eina króna skiptir miklu máli. Þannig að það mikið að sækja í akkurat þetta að lækka breytilega kostnaðin. Hærra framleiðastig býður svo sömulegis upp að hærri laun og meiri fjárfestingargetu. Og þar á leiðandi framleiðastig afra tekna það sem að kúabændur ættu að leggja áherslu á þegar þeir eru að skoða sitt bókhald. Og þá skiptir máli að vera ekki að horfa á framleiðastigið í krónutölum heldur í prósentum. Af því að eins og þið vitið þá getur verið mikill breytileiki á milli ára bæði innan hvers bús og svo milli búa. Og þetta misjafnlega náttúrulega stór bú sem við erum að skoða í þessu verkefni. En prósentutalan hún segir alltaf sína sögu, sama hvort það eru 30 kýr eða 300 kýr á bakvið bókhaldið. Og þá það náttúrulega það sem helsta áskorun hjá okkur, það þessi hækkun helstu rekstrar aðfanga sem við þekki, það kjarnfóður og hækkun áburðar og olíu og plasts.
Við þurfum að bæta nýtingu búfjáráburðar, við þurfum að bæta dreifingatækni og geymslurými og valdreifingatíma. Áburðurinn verður bara, búfjáráburðurinn verður bara mikilvægari og verðmætari eftir því sem að tilbúin áburður hækkar, eðlilega. Og það þarf einhvern veginn að lækka hlutfall aðkeyptsfóðurs í heildarfóðurkostnaði án þess að lækka afurðastig. Þar þarf þá að leggja áherslu á hvað hvert tún eða hektar að gefa í fóðurgæðum og uppskjöru og að skoða sérstaklega áburðasvörun og áburðanýtingu og endingu túna. Nú, það mikil skuldsetning í greininni og háur vextir og það mjög mikil fjármagnsbinding miðað við veltu og þannig verður eignavirði hærra en rekstrarvirði og þetta gerir nýliðun í greininni mjög erfitt fyrir. Það bara fæst ekki fjármagn til að fjármagna jarðir. Og þar með það mjög nauðsynlegt að endurskoða lánakjör greinarinnar bæði hvað varðar vexti og lánstíma. Og þetta þarf sömuleiðis að hugsa þegar það verið að endurskoða verðlagsgrunn nautgriparæktar og verðlagningu afurðastöðva. Og svo má alveg hafa þetta í huga líka þegar verið farið út í endurskoðuna búvörusamningum. Og svona svo ég endi þetta á því að hrósa okkur hjá RML pínlítið þá viljum við meina að gagnsemi þessa verkefni sé ótvíræð. Þetta nýtist í fyrsta lagi hverjum þáttakanda til að skoða búrastur sinn í samanburði við aðra kúabændur og ekki hvað síst í samanburði við sjálft sig þar sem að þetta er 3 ára þróun sem sýnd fyrir hvert bú. Og þetta sem sagt mjög gott tæki til að nýta til að skoða hvernig reksturinn að þróast og grípa þá inn í áður en allt komið í óefni. Og þetta nýtist búgreininni í heild sem hagtölur greinina á hverjum tíma og til að skoða á hvaða vegferð greinin Og sömuleiðis getur þetta verið uppspretta ýmissa þróunar og rannsóknar verkefna einstaka þætti í íslenskri nautgriparækt. Þá hef ég lokið þessu erindi. Og ég vil hér með þakka kærlega fyrir þeim þáttakendur sem nú þegar eru í verkefninu og vona þeir haldi áfram. Óska býð nýja þáttakendur hjartanlega velkomna og vil hér með þakka ykkur fyrir góðan fund.